印尼潜水艇南加拉号失联第四天，搜救队伍日前在海域寻获船体碎片和部分物件之后，军方宣告潜艇已经沉没，不过船上的53人依然生死未卜。当地民众今天不约而同朝拜祈福，同时希望政府汲取教训，提升军事技术，避免悲剧重演。Sulit ya, apalagi di dalam laut dengan kedalaman seperti itu bisa mencapai teknologi, bisa menciptakan teknologi sehebat secanggih itu pastilah ada yang kalau kita bilang pasti ada kesandungnya ya, pasti ada luputnya walaupun dikit ya mungkin ini pembelajaran dan masukan buat pemerintah agar lebih. Ya untuk keluarga semoga segera mendapat kabar baik, semoga segera ditemukan bagaimanapun keadaannya dan semoga keluarganya kuat dan tabah seperti itu. 潜艇潜入海底，让搜救行动加倍困难棘手。目前已经有5个国家派遣船艇和飞机投入救援工作。到傍晚6点截稿为止，搜寻行动依然没有突破性进展。印尼军方说过，如果南加拉号没有断电的话，氧气供应还能应付5天。搜救队伍还在争取时间救人。